Imaynalla kasankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata. Hechos libropi uj suqta t'aqapi uj ch'illayninmantapacha. Chay p'unchaykunapi creejkuna ashkha yasaqtinku griego parlaj judío kajkuna thutukorqanku hebreo parlaj judiospaj contranta viudasninku mana allin qhawarisqa kasqankumanta. Sapa p'unchay mikhuna rak'inapi ajinamanta 12 apostolesqa tukuynin creejkunata wajyaspa nirqanku: mana allinchu ñuqaykupaj kanman Diospaj palabranta saqerparispa mikhunataraj runasman rak'inaykuqa. Chayrayku hermanos, aqllaychej ari qankunamanta ukhumanta 7 qharista allin kawsayniyuqkunata Espíritu Santowan junt'asqa yachayniyuqkunatataj mikhunata rak'inankupaj. Ajinamanta ñuqaykuqa Diosmanta mañakusllapapuni kasqayku palabranta willaspallapunitaj. Chay nisqankuqa tukuyninkuman allin rikch'arqa. Chanta aqllarqanku Estebanta sinch'i creejniyuq Espíritu Santowan junt'asqa runata. Chaymanta aqllallarqankutaj Felipeta, Procorota, Nicanorta, Timonta, Parmenasta, Nicolasta ima. Nicolasqa Antioquiamanta karqa, israelitaspaj yachachiyninta qhatej. Chanta chay aqllasqasta apostolespa ñawpaqenman pusamurqanku. Apostolestaj Diosmanta mañaspa makisninkuta chay aqllasqa runasman umankuman churaykurqanku. Kaykama ñawirisunchis. Ñuqanchis Jesuspi creenchis, hinapis ñawpaq p'unchayta imachus kan wasipipis kan ñuqanchis yuyayninchispi qhawarinchis chayqa tukuy ima ujina. Palabrata ñawirispa sumaqmantapuni kaypi lluqsin. Palabra ukhupi ñuqanchis kaypi t'ukurinchis yuyayninchismanta t'aqakuspa Jesucristo ukhuman yaykunchis. Qankunapis? Señor ñuqawan apanakusqaykuqa astawan qayllaykuspa hinay tinkuyku kanpis kaywan haqaywan. Señor yanapawaqtin ñuqa yachani Señor yanapanawanta hinamanta ujmanta uj pasanchis. Kay pastoreata ruwaspa hinallapi wakin kuti mana atikuq hina tiyan imaspis. Pastorqa imaynata kayta ruwanki? Ah, paykuna ma yachankuchu ñuqapis hina pasani. A veces ñuqa tukuni ruwasqayta. Ari tukuy Bibliamanta lluqsisan, tukuypis palabraman hina thaskirisan. Tiyan ujinataj ñuqamanta tukusqaymanta. Imata ruwanay tiyan tukuyniyman ujina kaqtin? Maqanakunay tiyan? Mana. Hinata parlaspa wayqinchispaj nisqan chaypi sunqunchisman yaykun. Ñuqaj nisqaypis yaykun. Palabraqa kikillanpuni kasan, pero qhawarinchis chayqa ñawinchispaj ujinata chayta qhawariy atini ñuqaqa. Mayqanta imata kaymanta sumaqman lluqsisan? Tukuy ima mana allin kaqtin ñuqa Bibliata ñawirini. Palabra sunquyman yaykun chayqa sunquypi tukuy ima mana atikuqta chuqan, llakikunasta, phutiykunasta. Imarayku? Diospaj palabranqa atiyniyuq. Chay palabrata sunquy hap'in chayqa tiyan agradecimientoy Señor ñuqawan kasan. Señor tukuy kayta yachan riqsin. Señor nichu kayta allin yachiy atinman? Tiyan consuelo, tiyan kallpa. Ari ñuqa palabrata yuyayniyman churani. Ñuqa sumaqta yuyayniyman churani kay palabrataqa. Ñanpi purispa predicaspa wakin kuti ñuqa leyeni. Hinapi askha tiempota ñuqanchis, askha tiempota ñuqa palabrata ñawirini. Tiempo pasaqtin, astawan tiempo pasaqtin palabraqa sunquyman astawan qayllaykurqa. Imatataq kay niyta munanri? Ñuqapis kayta nej kani jinapis astawan palabraman qayllaykuspa imatataq sienteniri? Señorpis askha kutita qayllaykuni. Jesús ñuqamanta qayllalla kasaq mayqantaq ch'ampakamari chaypi 12 kamachis kasanku. Pero Jesús paykunawan kasaq Jesús paykunawan kaqtin mikhunapis faltan parachumpis ni imapis llakichu kasan tukuy imapis allinyakun. Chayrayku ñuqanchisqa chiqatapuni chaypi tarikun Dios hatun atiyniyuq pay ñuqanchista waqaychawanchis qhawawanchis chayqa amapis fey kachunchu. Señor qhawasawan payqa yanapasawan. Imaynatataq kayta allinyasaqri? Señor yanapaqtinqa ruwasaq. Hinata ñuqanchis qayllaykunchis chayman ñuqaqa pastor kani. Askha kutita ñuqa semanapi predicasani. Wakin kuti uyarillanitaq. Predicata uyarispa ari hina hina nispa nini chiqapuni kasqanta. Kayqa nima ch'ampapichu arichu manachu. Chayrayku sunquypi saman. Waj librusta ñawirispa Jesús kawsashan Bibliapi Diospaq palabran kasan. Jesusqa qhawachikun kayqa sumaqmantapuni kasan manchay k'acha kasan. Ima ch'ampapis kasaqtin niraq allinyasaqtin chaymanta llakikunchis phutiypi kanchis. Hinapis Diospaq ruwayninpi t'ukurinchis chayqa allinyakun chay ni ima llakiypis kanchu. Diosqa kawsashan. Mana creenichu Señor kayta mana allinyachinantaqa. Payqa kawsashan ñuqawan kasan. Chayrayku tiempo pasaqtin cuenta qukunchis kay allinyasqanta chayrayku kusisqa kanchis. Pero Jesuspi kay kawsaypi kawsaspa ñuqanchisqa kaymanta parlaspa paykuna sunqunkupi paykunapis sunqunkupi samanku. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'achanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Cristo Jesusneta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kayta ñawirispa Señor Jesús wañun huchasninchisrayku. Huchasninchisqa mayllasqaña kashan chayrayku ñuqaqa justo kani hanaq pachaman riy atini. Sapa uqpata ujinata t'ukuyninqa ñuqaqa manchayta palabrata ñawirini. Predicanay kaqtinqa mana kuskallantachu yachanay tiyan mana chayrayku ñuqa askha ñawirini palabrapi t'ukurispa tukuy llaki phuti ñuqapi kaq kayqa chinkarin. Señor ñuqawan kasan chayta qhawariyatini. Chiqatapuni mana yachanichu kay casualidad kasqanta pero Diospaq gracianata tukuy kay haqay allinya. Ñuqa nini kayta ruwani mana ñuqachu ruwani kaytaqa Dios ruwan. Mana ñuqanchis rikhuyatinchikchu mana parlayatinchikchu pero Señor ñuqawan kasan yanapawan qhawariwan chantapis feyta quwan. Chayta niwanmanpis karqa hina kayqa allinyan qankunamanpis hinachu kasan ñuqa kikin chayrayku graciasta quni. Ama llakikuychischu mana kay hina kaqtinqa kaymanta ñawpaqman lluqsinqa. Jesucristopi kawsaspa kunanqa yuraq umaña kashani yuraq chuchaña. Familiaypiqa tataymantapacha payqa kasharqa yuraq chuschita ñuqapis. Mana yachanichu kanchus uj iskay chuscha yanita chinkaripuñachus. Ñawpaqtaqa pakay munaq kani, kunanqa ma yachaqakuñachu, kunanqa kuraqña kani. Chuschayqa yuraqsitu k'achitu qhawakun chiqapunchari. Palabrata qhawarispa Hechos suqta t'aqapi chay p'unchaykunapi creejkuna ashkhayasaqtinku griego parlaq judío kaqkuna thutorqanku hebreo parlaq judiospa contranta viudasninku mana allin qhawarisqa kasqankumanta sapa p'unchay mikhuna rak'inapi. Chay griegos hebreos karqanku nin chay tantaypi. Imatataq nirqanku griegos? Chay budiasninkuqa mana allin qhawarisqa kasqankuta nirqanku. Hebreosqa Señorpaq qayllallasinu kasarqanku. Mana yachanichu chaymantachu kasqanta, pero paykunaqa thutuy qallarirqanku hebreospaq contranpi. Ajinamanta chay p'unchay creejkuna ashkhasaqtinku griego parlaq judío kaqkuna thutorqanku hebreo parlaq judiospa contranta viudasninku mana allin qhawarisqa kasqankumanta sapa p'unchay mikhuna rak'inapi. Ajinamanta 12 apostolesqa tukuynin creejkunata wajyaspa nirqanku mana allinchu ñuqaykupaq kanman Diospaq palabranta saqirparispa mikhunataraq runasman rak'inaykuqa. Chayrayku hermanos, aqllaychik ari qankuna ukhumanta 7 qharista allin kawsayniyuqkunamanta Espíritu Santowan junt'asqata yachayniyuqkunatataq. Mana ñuqa llakikunichu imamantapis, pero sapa uj runaspata tiyan yuyaynin. Chay palabrata ñawirispa qhawarinchis ujinata sapa uj ujinamanta qhawarin, pero chayqa kaqpuni kaypi kasan Diospaq palabra ñuqanchispaq, ñuqanchis palabrata ñawirispa mana kayqa uj palabrallachu. Ñuqanchis kaypi t'ukurinchis Señorpaq promesan kasqanta, tiyan feyninchis, kan kallpanchis, kusikunchis y agradecimientopis kallantaq. Runa masis tatanchisqa, tataqa wasipi kaqtin imapis kachun, ma imapis kapuwasunpis amapis. Tatanchis kashan chaypi chayqa ñuqanchis ma llakikunchischu imamantapis. Pero tatanchis mana chaypi kasan chayqa visita hamun, kay haqay nin mana ima ruway atinchischu. Kawsayninchispipis askha t'ukuykunas tiyan ñuqanchispi. Yuyananchis tiyan, yuyaykachananchis tiyan yachaqanapi, estudiospi, proyectospi, tukuy imapis ch'ipakun. Pero chay ratupi Jesusman chimpankichis chayqa Jesuspaq tukuynin tukuy t'ukuykunasta atipan. Hinamanta ñuqanchis samay atinchis. Chayqapuni Señor Jesús kawsasan. Kayqa jasa kaspa hina, pero mana sasachu. Chay sunqu kapuwanchis. Mana yachanichu chiqatapuni Señor kayta ruwasqanta, pero tukuy ima manchay k'achata alliyan. Señor ñuqawan kasan, kaypi yanapasawan, chay sunqu kapuwanchis. Sunqunchispi hinata ñuqanchis puriykachashanchis. Qankuna kawsasaspa, ñuqa pastor kaspa ñawirini kutita, iskay kutita, tutakama palabrata ñawirini. Palabraqa sunquypi kashan chayqa ima llakiykunapis chayamuqtin, ima ch'ampa kaqtinpis ujinataq kashan ima ch'ampapipis. Ñuqa manchayta Jesuspi t'ukurini, llakiyniyuq phutiyuq kasaqtin. Jesús chaypi kashan chayqa Señor Jesús yanapawan. Kayqa mayma ch'ampapis kanñachu. Señor Jesusqa sunquypi, sunquy ukhupi kan feyniy sunquypi kasqanta chayrayku Señor Jesusqa kallpachawan, consuelota quwan, ñawpaqta phutiy ch'ampapi kasaspa yanapawarqa. Señormanta hawapi qusayqa mana ashkha qullqi gananchu pimantataq pimanta qusa pimanta suyasaq Jesusmanta. Tiyan runas sumaqta gananku hina kay kawsay kasan. Ñuqanchis sayarinchis Bibliata ñawirini ashkha kutita astawan ñawirini palabraqa sunquyman qayllaykun. Tukuy kawsayni tukuy kawsaypi kay kashaqtaqa kay palabra kashan. Hatunpis kachun ch'ampaqa palabrawan conectakun chayqa chiqatapuni chay ch'ampaqa manaña ch'ampachu tukuy imapis allinyan. ¿Entiendenkichischu? Pastorqa askhata ñawirini tiya palabrata. Si huk predican chayta chayqa pastor nisinu ñawirinchu mana ninchu kanpis kayta chayqa tiyan runas yachaqakun imachus nisqanta ñuqaqa allintachu predicani. Señorpaq palabranta uyarispa chantapis wawqimasis mana qankunaqa pastorpaq wasiman rinaykichis ñawirinan tiyan chayraykuchu. Hamuychis qankunaqa kaypi imataq sumaqmanta lluqsisan. Chay p'unchaykunapi creeqkuna askhayasaqtinku griego parlaq judío kaqkuna t'ukurqanku hebreo parlaq judiospaq contranta viudasninku mana allin qhawarisqa kasqankumanta sapa p'unchay mikhuna rak'inapi. Jesús mayqinmanta karqa? Chiqatapuni payqa hebreo. Payqa Jesús mana parlan. Hebreo kasqanraykus mana parlan griegospaq ñawpaq nin hinata parlan griegos kasqanchisrayku hinata ninku chay griegospaq griegos askhayarqanku chay hebreospaq viudasninkuqa mana allin qhawarisqa karqanku. Griegosqa karunchasqa Jesusmanta kasanku chiqapuni chari. Qhawariyta atinkichu chayta? Griegosqa ninku chay viudas piqpata viudasnin karqa griegospata warmisninku señorasninku. Kaypi nin chay hebreospa viudasninku mana allin qhawarisqa kasqanku sapa p'unchay mikhuna rak'inapi. Hebreosqa astawan kallpayuq kaspa hina Jesusqa astawan qayllasinu paykunamanta kaspa hina. Hinapis pastores tukuy imata parlanku mana kikinyachinkuchu chayrayku entiendenanku tiyan. Hina kanman hebreosqa haqay griegos munasqankuman hina ruwanku llank'achinku y mana atisqankutataq ñuqanchis ruwachiwanchis ichukusqa paykuna Jesusmanta parlanku hinata ninkuman. Palabrata qhawariqtinchis sunqunchis kikillantataq. Mana hatun ch'ampachu kayqa pero hinapis huk ch'ampa ch'ampa lluqsin lluqsin. Qankunaqa ima ch'ampa lluqsiqtinpis kayqa huk problema kasan pero hinapis Jesuspi t'ukurinki chayqa Jesús hinata ruwan ñuqa tinkusaq chaypi t'ukurispa chay problema lluqsiqtin chay ch'ampa astawan phishñachu kanqa astawan llasachu phishñayanqa ari. Ñuqanchis palabrata qhawarisun Hechos suqta t'aqapi chay p'unchaykunapi creeqkuna askhayasaqtinku griego parlaq judío kaqkuna Thutorqanku hebreo parlaj judiospa contranta viudasninku mana allin qhawarisqa kasqankumanta. Sapa p'unchay. Hebreosqa astawan qaylla Jesusmanta kasarqanku. Griegos imatataq ninku? Griegosqa ninku mana allin qhawarisqa kanku viudasninchis nispa. Llank'achinku paykunataq mayma ruwaspa kanku. Hinata ninkuman. Chay runaspaq chawpinpi ñuqanchisqa hinatachus parlasun hinatachus nisun astawan qayllaykunchis Jesusman kay ch'ampaqa phishñayan. Mana kayqa kallpachasqachu pasto p'urqpa churan imastapis chiqapunichari hinachu kanman? Kawsasaqtinku qullqipis faltan arroz manuykichis kan cobrasunki chay kayqa uma nanay. Jesuschus ñuqanchiswan kasan hina ñuqanchis sunqunchispichus kasan Jesús kashan chayqa ñuqanchis samay atinchis. Chiqatapuni mana yachanichu hayk'atachu yanapawan chaytaqa pero hina kaqtinqa palabrata ñawirispa oraspa Señor Jesuschus sunqunchis ukhupi kashan chayqa mayqinpis kachun ch'ampaqa Jesuspa tukuyninpi jasa sunqunchisman yaykunanpaqqa. Chiqatapuni pay yanapawanqa hinamanta fe yaykun ñuqanchisman. Pero Jesuspa tukuynin karunchakun Jesusmanta chay iglesiaman risaqpis ma ima kanchu. Hinamanta runaspaq sunqunqa puriykachasan. Amén. Chiqatapuni pastor uqspanichu imapis tiyan ninanpaq ari hinata niyta atiwaqchis. Pero uj pastorpi tukun chayqa hermanas hamunku ima llakiyninchis tiyan chayta riqsinanku tiyan imata kasan parlanan tiyan. Chiqatapuni kay kawsaypi kawsanchis mana kanchu pipis mana llakiyniyuqqa mana phutiyniyuqqa. Si uj runachus Jesuspi creen chayqa si ujchus yachan Jesús paywan kasqanta kay ch'ampaspis Señor Jesús yanapawasun. Astawan jasa chaypi t'ukuriy kasan. Chayrayku qankunaq kawsayniykichispi iglesiaman congregaspa Jesuspi creespa chayqa mana imapis kaspa hinan. Hinapis Señorman qayllaykunchis chayqa chantapis ñawirinchis palabranta. Mana allinta entiendenchischu kanpis pero palabrata ñawirispa sunqunchisman qayllalla kashan chayqa imata qhawarinkichis chaypis kaypi palabra lluqsanqa chayta niyta munaykichis. Llakiypis kachun phutiypis kachun. Askha kutita qankunaq uyaykichis lliphirin entiendenkichischu kayta imaraykutaq kayta parlaykichiri? K'acha kusiypi kawsakunaykichispaq Jesuspi tukurinaykichis tiyan entiendenkichischu hina kasan kayqa. Palabrata ñawiriy oray Jesuspi tukurinchis chayqa ima ñak'ariypis kan pitaq hamun Jesús hamun. Hinapis ima llakiypis tiyan mana ima ch'ampapis kanñachu ñuqaqa kay fe kawsayta apaykachaspa qhawarini askha llakiykunasta. Kunan t'ukurini imaynatachus muchurarqani imaynatachus pasarqani musphaypi hinalla kayqa kasan ñuqa ukhupi. Chiqatapuni mana kashanchu yuyayniy ukhupis kashan chay phishñayachin. ¿Entiendenkichischu kayta? Qusaykichis mana allin negociopi rin chayqa Llakisqa kasan, pay phutisqa kasajtenqa imata ruwananku tiyan panasninchis asirispa parlanaykichis tiyan palabramanta. Palabrapeqa llojsisan Jesusmanta jina ruwasllapa qhareqa t'aqakuy atin chay llakiykunasmanta. Imaynatataq mana llakikusunmanchu? Sonqoykichispi kashan Jesús yanapasunanta chayqa samay atin allinqa hinamantapis kusikunkichis y mana uyaykichispi k'usu kanqachu. Hermanaqa asikun arí, hermana asikuy qankuna asikunkichis chayqa astawan k'achitas qhawakunkichis amapis makillakuychischu maquillaje churakuychispis asikunkichis chayqa ari hina kasan kay kawsaypi kawsaspa ñuqanchispaj askha llakiykunas tiyan wawas a veces unquykunku matriculata churanay tiyan kay jaqay tukuy imaymana ch'ampa lluqsin qusanman allin riq kunan mana allinchu risan hinata ñuqanchis ruwan chayqa imayna kashan chay hinamanta Jesusmanta ima pasan chayqa Jesús tukuy chayta chinkarichin mikhuykun Jesusqa manchay misk'i imaynatachu nin kanpis pero qankuna kawsayniykichisqa lliphirin kunan sumaqmanta. Hermanos paykuna kasarakuqtinku paykuna quejakuqtinku hinamanta munasqay chukuykuy kunan palabrata ñawirini. Señor Jesusqa mana huchasnillaytachu pampachan mana chaypis payqa hampiwan nanawaq pero pay ñuqaypata feyniy tiyan pay hampinawanta hina ruway. Hinamanta unquyqa thaniyan ñuqa askha kutita kayta qhawarini. Señor Jesusqa mana atinchischu niyta chiqatachu kayta pay ruwasqanta pero feyniy kan Señor kay ruwasqanta chayqa llakiyqa ripun phutiykunapis ripun. Chay runas mana uquykuy atinkuchu pero Jesuspi t'ukurinku chayqa uquykuy atinku. Kay kawsaypi kawsanchikqa t'ukuyninchisqa sumaqmantapuni kasan. Hinapis ñuqanchis palabrata ñawirispa sumaqmantapuni lluqsin. Imarayku? Hinachu manachu ari hina kasan ari. Ari tukuy sunquta ñuqanchis palabrapi kawtivakunchis chayqa waranqa llakiykunas ripun manaña hina manaña chaypichu kasan hina kasan kayqa ari mana niyta atinchischu tukuy imata hinapis casadasqa qusanpaq sueldonwan mikhunku chayqa paykunaqa faltachinku warmisqa allin pantalontachá rantinay tiyan allin zapatos rantinay tiyan hina tukuy t'ukurinku hinata tukuy t'ukurinku ususinpi churinpi qusanpi zapaton llik'isqa kasan warmisqa llik'isqa zapatoswan purinku may yachanichu kunan p'unchaypi askhas purinku zapaton llik'isqawan manapis llik'isqachu kama hina purinku. Mana qhawanchis ñuqanchis runastaqa zapato llik'isqawan chay thantayaña kanpis zapatonqa ñuqanchis ukhupi askha t'ukuykunas tiyan chay waranqa yuyaykunaspi astawan hatun kaq chay mana allin t'ukuymanta t'aqakunanchispaq Jesuspi t'ukurinanchis tiyan hinapi lliphiri kawsaypi tiyankichis. Jesusmanta uyarisllapa yachaspa Jesús ñuqawan kaspa ñuqawan kashan nispa hina qayllaykunchis Señorman hinamanta tukuy ima allinyan chayta qhawariy atinchis. Mana yachanichu kayta Jesús ruwan mana chayta ari kawsayninchispiqa llakiypis phutiypis kachun, ima llakiypis kachun tukuy chay kapuwanchis. Pero chayta qhawarinchis chayqa sut'iyayman pacha tutayanankama llakikusun phutikusun umanchispis nanawasun. Hinapis ñuqanchis ñawinchista tikrarin chay huk página qhawarinchis chayqa tukuy ima cambian. Wakin kuti sunqunchis mana kikinyanchu warmipaq sunqunwan, warmiqa kayta rantiymuni necesitani kayta nispa, ay mana kikinyaykuchu kanman chaypis warmiwan qusanwan hinapis imaynatachus ñuqanchis entiendenchis kayta chayqa uhina kasan. Warmiqa saqrachu kanman chay, qullqiwan qan imata ruway munanki, pero ñuqanchis warmita riqsinchis chayqa qankuna kawsayniykichis cambian y allinyan. Warmiypis wakin kutiqa k'acha ruwan, allinta kayta ruwanki. Ñuqapis pastor kani. Ñuqa ganani pero hinapis chinkachini. Ñuqa palabrasniyta chinkachini hinamanta ñuqa phiñakuni. Hinata maqanakuyku chantapis ñuqa warmiyta qhawani kanpis. Qusay sunqun hatunyan payqa hinatacha ninqa. Es que ñuqanchis cambianchis yuyayninchispi qhari warmi tiyaspa wakin kuti llakikunchis qullqi faltasqanrayku o wawasmanta o qusanpaq familianiqta o suegroniqta o warmiq ayllunniqta askha ch'ampa tiyan chayta qhawarinchis chayqa sumaqmantapuni kaypi Señor Jesús wañun ñuqarayku chaypi tukurinchis chayqa haqay difícil kasqan chinkarin Jesucristo niqta. Chayrayku llakiypi kasaspa ñuqanchis kusiy kawsaypi kanchis. Chayta nispa ñuqa qhawarisaq uyaykichista a ver mayqinta k'ususqa kasan mana k'ususqachu. Chaqatapuni kay k'usuqa wiñarinqa mirarinqa ñuqaqa manchay estudiani kayta predicanaypaq. Ñuqanchisqa ñuqanchispi tiyan desesperación llakiykunas ch'ampas mana kanchu pipis mana llakiyniyuqqa pero sumaqmantapuni kasan askha runas kuraqña kanku hina kuraq kaspa paykuna atipanku tukuy imata hinata kawsan paykuna tiyarqanku. Chayta qhawarispa manchay k'acha kashan tiyayqa hinamanta uqachiqa kaqpi kusiypi kasan. Hinamanta parlayatin waqwan ñawpaqta niq kanku kay runaqa allin tiyan ñuqa pobre kani mana kanchu imapis ninaypaq mana hinachu kasan. Chiqatapuni ñuqanchis palabrata ñawirispa yachaqani askhata ñawirini yuyayniyman churani palabrasta pero palabrata ñawirispa manchay kay gustawan ñuqa delicado kani pastorestaq ninku ay manchay delicado kay pastorqa hinata paykuna ninku ñuqapaq ñawpaqaypi ñuqa ima delicado ñuqa ninay karqa chayta nini. Ñuqanchis Jesucristopi tukurispa huchasninchisrayku Señor wañun kay llakiyta nichu allin yachaytinqa chayllapi tukurispa ñuqanchis kusi Señor yachan tukuy ima ruwasqayta mana riqsiwanchu nichis kunan yanapawanqa chay hayk'aq yanapawanqari. Runasqa kaypi kasanku 50 watayuq 40 watayuq kasanku. Imaynatapis qankuna kunankama kawsankichis chayqa kashan chayqa sasachu hasachu kasan qankuna ukhupi tiyan runa masniykichis wañupunkuña pero qankuna kunankama kawsasankichis kay kawsaypi kawsaspa ñuqanchis ukhupi Jesús ñuqanchiswan kasan chayta Chayta tukuy sonqochiswan creenchis chayqa kawsayninchis lliphirin astawan. Señor ñuqanchiswan kasan, chayrayku asiriray tiyan chiqchirin tiyan jajaja hinata phiñasqa kasaqtiypis Jesús phiñakunqacha. Ripusaq niwaqtinqa nicha allinchu kanman chiqapunchari. Ñuqanchispata chay ch'ampanchis tiyan. Warmi pantan chayqa phiñakunchis. Ima ni chaytapis allinta ruwanchu. Imarayku chay phiñakusqanraykuchu chay platoqa k'askaykunqa arichu manachu? Qanqa p'akinki. Kunapuni qhawarini qan plato p'akisqaykita. T'ukurirqani mana p'akinaykita. Chayqa asinapaq hina kasan. Kay feyta qhawarispa Jesuspi creespa ñuqanchisqa runas kanchis huchasapas karqanchis hinapi Señor Jesús huchasniyrayku wañun payqa wañuspa kawsarimun. Señor Jesuswan tinkuspa imatataq ñuqa niyta munayman? Señor Jesús sufrisan runa ñuqa hinarayku mana hinata ruway munarqani pero hina karqa. Señor qan ñuqaykurayku sufrinki chay sunquchis tiyapuwasun chayqa manchay agradecesqacha kasunchis Señor Jesuspa ñawpaqinpi chay runallapis kachun kay tukuy kawsayman yaykun chayqa sunqu hatunyan ma samay atinchu ma kusikuy atinchu nitaq kusiypi kay atinchu. Hinapis ñawirispa Bibliata tukunchis ñawirispa ñawirita chayqa ñawpa testamentota musuq testamentota sapa p'unchay ñawirin chayqa chayqa jasachu sasachu p'unchaypi tukusunmanchu? Tukuy p'unchaypi ma ñawirinichu. Mana allin ñawirinichu kanpis ñawpa musuq testamentota pero ñawirisllapa amapis entiendeychischu. Chayqa sunquykichispi qhipakun sunquypi qhapun Señor Jesuswan kanchis hina tukukun. Manchay k'acha kayqa chiqapunchari. Ñuqaqa mamay guerra tukukuqtin guerra Coreapi tukukurqa pay mamayqa wañupun. Kuraq ususiytaq kuraq panay payqa mamamanta ruwarqa mamayku hina karqa suk'akaq panaytaq wakinkuni paywan tinkuni payqa karupi kasan. Mana payqa panayllachu ñuqawan kasqanraykuchu. Payqa allin imasta quwasun chayqa ari graciasta quyku. Ñuqataq allinta qhawarini payta pastor kasqayrayku. Chukuchini chanta palabrata payman ñawirini parlani hinamanta huchasninchis pampachasqa nispa payqa uyarispa manchay kusisqa churakun. Qankunapis qusaykichispis kachun warmiykichispis kachun sumaq manchay k'acha kayqa kasan chiqapunchari. Huk kuti qan iglesiaman rinki sincero kaspa qan yachankichu imaynachus huchasniyki pampachasqa kasqanta? Yachasaqchan chiqapuni yachanqa ima p'unchaychus pero huchasninchis pampachasqa kananqa sunqunchispi kana tiyan. Mana uqa qhawananchu o mana qhawasqanraykuchu Jesús huchasninchisrayku wañun sunquypi chay huchaqa chinkarin. Chayrayku kay kawsaypi kawsaspa Jesús kasan sunquy ukhupi. Chay sunquy ukhupi kashan chayqa chaylla kaqtin ruwakun sumaqta lliphirin kawsayqa. Palabrata ñawiriqtin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnata huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi qhawarinchis nin Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesusqa huchasniyta kunanqa pay wañun huchasniyrayku. Justificasqa kaspa qhasillamanta tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Runa masis qankuna justuschu kankichis manachu? Ari justusña kankichis. Pantawaqchis chayqa ari pantayta atinchis. Chiqatapuni Dios kayta ruwan justificanawanpaq ñuqata. Chaypi t'ukurin chayqa kay kawsay kawsananchisqa cambian manchayta. Wakin runasqa niwanku kayta haqayta nispa, qan pastor kanki ch'awkiyaspa hina, pero wakin kutiqa manaña kayqa ch'awkichu ñuqapis. Ñuqapis toreaykachani kayqa allin ari sumaqmantapuni kashan. Uj runa hucha chawpipi sufrisarqa ñuqa paykunaman kayta nini chayqa creeyta atini huchaqa pampachasqa kasqanta yawar niqta. Chayrayku tukuy kawsayninpi kay runaqa t'aqakun tukuy huchasmanta, kay runaqa manchay k'acha kawsayta lliphiri kawsayta tiyayatin. Kay falsupis kachun manchay k'acha, mana kayqa falsuchu, kayqa uj chiqa kaq kasan. Ñuqaqa kusikuy atini chay ratupi ari tiyan llakikunas, ari tiyan ch'ampas. Wakin wawqis manaña riy atisaqchu, sayk'usqa kasani, iglesiaman mana riy munaniñachu, sayk'usqa kani, ari. Ari tiyan, atin hamuyta mana atin hamuyta chay runaqa. Chayrayku ñuqanchisqa sut'ita parlananchis tiyan, chayrayku runasqa cambianqanku yuyayninkuta, qhawayninkuta. Qankuna kaypi chukusqa kasankichis. Chay t'ukuyniykichiswan qankuna cambiay munanki chayqa cambiay atinkichis. Chantapis pi yaykuqtin t'ukuyninman chayqa fácil kasan palabrasninwan apaykachananpaq. Imataq kaypi sumamanta kasan? Señor Jesusqa ñuqawan kasan. Mana kanchu imapis ñuqaypataqa. Ñuqa busman willaspa hamurqani, pero mana chunka phisullaypis kanchu, pero Señor Jesús ñuqawan kasan. Haqay sunquqa mana allinchu kaspa hinan kanpis. Ñuqanchis kusikunchis, a ver lluqsisun, hawma lluqsisun, chaypi tinkunchis runawan rispa purispa, tukuy ima allinyan, chayrayku graciasta qunchis. Runa masinchis hamun, hinamanta allinyan, ñuqapis hinata ruwasaq. Chay sunqu lluqsiqtinqa k'achayan apanakuy runa masinchiswanqa. Ñuqa sapa p'unchay palabrata ñawirini askhapis pisipis kachun. Uj chishallata ñawirispa askha kutita sunquyqa cambian. Chay sunqu ñuqapi kasaqtin chay qhawachiwan Jesuspi t'ukuchiwan ima ch'ampa lluqsitinpis ñuqa yuyakuni Jesús ñuqawan kasqanta, imaynatachus Señor chaypi t'ukurispa ñuqa samani. Ocupasqapis kaychis, ama domingo faltaychischu servicio dominicalmanqa. Qankuna astawan palabrata uyariqtiykichis, Qankuna sonqoykichisqa qayllaykun Señorpaq, Señor Jesuspaq sonqonman. Ari. Si tatachu Estados Unidospi kashan ni pipis qolqe hap'iyatanqachu. Huch'ipis kachun apoyakuyatinkichis. Chiqatapuni ñuqaqa chay sonqoy kaqtin Señor Jesuspi, Señor Jesús yanapawayatin, chayta askha kuti ñuqa qhawarini. ¿Entiendenkichischu? Ñawpaqta mana qolqe karqachu taxipaq ñuqa purinay kaq karqa, zapatuypis gastakuq, mana imapis ch'ampachu karqa. Ñuqa purisani, Jesuswan khuska purisani, hina kusisqa churakuq kani, contento churakuq kani. Predicaychis qankuna huk runaman, huk pananchisman, huk wayqenchisman, kay runaqa salvacionta taripanqa. Y hinamanta kusisqa kasun, kay joven iglesiaman hamuspa salvacionta taripan, cambianqa, chaypi tukurinchis chayqa. Jesuspaq palabranta uyarisllapa kusisqa churakunchis, kaymanta ñawpaqman hina kanqa qankunawanpis. Señor Jesús ñuqawan kasan. Mana hinalla kaspa hinan, hinapis ima llaki chayamuqtin Señor Jesús ñuqawan kasan chay imaynata kayta allinyachisuman, imaynata kayta qhawariyachisuman. Agradecesunchis, graciasta qusunchis. Kay kawsayninchisqa lliphirin, chantapis sanuyapun, kusisqa, contentos kashanchis. Huk palabrallata niyta munaykichis, kawsayninchis aysarikun, chiqachu manachu? Ñuqa warmiyta qhawaspa, ñuqa astawan qayllalla paymanta kasani, sonqoypis hatunyan kunanqa, sonqoy allinta kunan apanakuni warmiwanqa, payta entiendenaypaq sonqoy hatunyan. Ñuqa t'ukuriy atini kunan hinata. Runamasis, ñuqanchis runasta qhawaspa ñawinchiswan. Ñuqanchis qhawanchis chay relojta kanpis, imapaq churakun chay relojtari? Tiyan runas hinata nisanku. Aman chay k'acha, chay relojqa hina. Huch'isitu, mana qhaway atinichu ima markachu kasqanta. Relojpis imapis kachun hina kasan. Mueblepis kachun, imapis kachun, mikhunapis qankuna niqta wakichisqapis, p'achaykichispis wakichisqa kashan, qankuna vistikuqtiykichis. Ashkha gracias quykichis kay p'acha quwasqaykichismanta, mana chayta nisani, pero qankuna kay kawsaypi kawsaspa ama karunchakuychischu Señor Jesusmanta. Qankunaq sonqoykichispi mayqinpis llakiy kachun, chay kusiyqa tukuy tukuy imata Señor Jesusman willaychis. Señor Jesús kay hina kasan ñuqapaq, niraq risaspa Señorqa ordenan tukuy imata. Ñuqapis tiyan llakiyni, tiyan llakiyni, pero mana ima dificultadwan pastor hina llank'asani, chayrayku graciasta quni. Tukuy qankuna ñuqa munayman pastores kanaykita, qharispis warmipis kaychis. Pastorespi tukuspa kanqa ch'ampas, kanqa llakiykunas, pero umanchista apaqaspa Señorman mañakusun chayqa, kuna ñuqa pastor kani. Runa ñuqa hina, imataq ñuqa kani? Imarayku qan pastorta hina aqllawarqankiri, askha pacha quyki chayrayku. Ñuqaypataqa faltachawan tukuy ima, mana kallpayuq kani, nitaq allintachu parlani, nitaq k'achatachu apaykachay atini, nitaq runaswanpis parlay atinichu. Imaraykutaq karqa runa masi chonchunan sutiyuq? Kay masiqa manchay k'acha mozo karqa, chantapis inteligente karqa. Hinapis Paywan tiyaspa ñuqaqa karunchakurqani. Huk tiempo pasaqtintaq ñuqa maypichus paqarikuni chay hallp'aman ripurqani. Chaypi parlasaspa masniwan qan uyarinkichu chunanmanta nispa niwarqanku. Maypi kasanri payqa wañupun niwarqanku. Uqsu uyarinkichu chunanmanta ñawpaqta hina niwarqanku. Mana imarayku chunun kasarakun manchay k'acha sipaswan. Payqa chay warminqa Miss Coreapi participay munarqa ninchik hinapis saqipusqa. Chunanpis manchay alajo nirqani. Chiqatapuni manchay k'acha warmiwan tiyakun. Iskay wata pasaqtintaq masi niwarqa uyarinkichu chunanmanta payqa wañuchikun. Imatataq nisankiri? Kama ñak'arikuna imaraykutaq pay wañuchikunmari? Arichu manachu? Dificultadnin kaqtin. A ver kachun qhari wawasniyki warmi wawasniyki manchay kusisqa kankichis chiqapunchari. Warmiyqa kasarakun. Payqa ma imatapis quwanchu, pero payqa huk wawa huk qhari waway huk warmi waway tiyan chayrayku pachaquni payman. Warmicha wak runawan kasarakunman karqa chay hina kikillantaq kanman karqa, pero tiyan runas mana wawasnin paykunaqta kanchu. Chayrayku graciasta quni. Hina pisillata t'ukurispa pisimanta pisi ñuqaqa Jesuspi creesqaymantapacha qhawanchikmantachu wakinkuna llakikunku. Mana hinatachu parlanchik kanpis chay ratupi q'ayantin nini. Imarayku llakisqa kasanki imaraykutaq ma Jesuspi creenkichu? Jesús qanpaq lugarniykipi churakunqa. Imarayku llakikunkiri? Jesusqa Jesús yanapaway. Payqa ruwanqachu manachu ruwanqa ari? Kay kawsay Jesuspi kawsanaqa manchay gustawan. Warmiwan maqanakuni chaypis mana kunan kallpay kanchu maqanakunaypaq, pero qallariyninpi maqanakuq kayku, mana kikintachu t'ukuriq kayku, hinapis warmiyqa manchay hatun paypaq quwasqan. Ñuqapis manchay hatun paypaq quwasqa kasan. Ñuqapis hatun quni payman mama kananpaq. Warmiyqa manchay k'acha, pero maqanakuqtiykuri mana allillanta t'ukuriyku. Chiqatapuni canalta cambiaspa hina t'ukurinki chayqa hina maqanaku tukukunman. Ñuqanchis chay kawsayta kawsasanchis. Señorpa gracia niqta ñuqanchis taripanchis, promesata taripanchis, samanchis, kusikunchis. Hinatapis tiyanchis wawanchiswan mana hinachu paykunaqa allin kaq yachaqaqkuna kankuman amapis allinchu notasnin kachun tiyan runas mana allin notayuq pero waqnaqpi allin kanku manchay k'acha chaqi imaynatataq wawasninchis mana warmiwanri chayrayku mamapis manchay k'acha ñuqa kayta sumaq yachani mana yachankichis ñuqa manchay k'acha warmiwan kasqayta. Mana niyta atinichu sunquytaqa predicasllapa ñuqa kayta parlani. Munasqas ñuqanchik pata tiyan sunqunchis kay sunqu llank'ananpaq allinmanta. Huk kutillatapis Señor Jesuspi t'ukurinanchis tiyan. Tukuy hinamanta t'ukurinchis. Gracias quspa manchay kusiywan. Kayqa difícil kanman. Señor kaypi kashan chay imaraykutaq difícil kanman ari? Señor ruwan chayqa allin kayqa arichu manachu? Ari runa masis hina kashan. Ñuqa manchay gracias quni pulpitupi kasqayrayku pastor kanapaq mana kayqa qasachu. Ñuqa pastor kani chayrayku graciasta quni chayrayku ñuqa munani pastoreayta tukuy sunquywan a veces ma atinichu allinta Pero kunanqa jina phiñallamanta predicashani. Runa masis ñuqanchis ukhupi. Señor Jesús quwanchis samachiwanchis, suyayta kusiyta quwanchis. Y kaymanta q'aya p'unchaypi kusiypi kananchispaq. Jesusmanta karunchakun chay llakiy tiyan, pero qayllaykunchis chay kusiy kapuwanchis. Kay uj chiqa kaq kasan. Ñuqanchis asikunanchis tiyan ashkhata imata ninanchis tiyan? Ñawishninchista Jesuspi churananchis tiyan. Manchay hatun ñuqanchispaq ruwasqanqa cruzpi wañusqamantapacha hinamanta allinta wawasninchistapis iwanchis chayrayku gracias qunchis. Señorpaq gracian munayku qankunaq aylluykichispi yaykunanta. Chayrayku Señor Jesusqa chayrayku Señor Jesusniqta kusiypi kanaykichis tiyan wawasniykichiswan mana allin apanakunkichis chayqa umasapa kasqankurayku chay wawaykichis manchay k'acha chiqapunchari kusisqa kasanchis contentos kasanchis chay k'acha wawasrayku ususuykichispis manchay k'acha chiqapuni chari kapuwanchis chay sunqu mañaykichis supay ama qhichuchunchu chay sunquta qankunamanta. Mana sino imapis mana allin lluqsinqachu, pero Señor Jesús sunquykichista hap'in chayqa chaypi k'anchay tiyan kusiy tiyan y kusiypi churakunkichis chayrayku manchay k'acha kawsay kanqa qankunaqta. Ñuqanchis kaypi kawsaspa kuraqña kanchis kaymanta ñawpaqman mana yachanchischu hayk'atachus machuyasun chay 30 watatawanchus hinapis chay hina envidia imayna pastor kanman payri hinata niyta atiwaqchis pero ima p'unchaypichus Señorwan khuska risunchis kay aychanchismanta t'aqakuspa lluqsispa hanaq pachaman Diospaq reinonman risun chayrayku kusisqa kanchis contentos agradecidos hina kasanchis chayrayku tukuy hermanos kananmanta kusisqa runa contentochu kashankichis kusisqachu kashankichis suyayku Señorpaq gracianta taripanaykichis manchay bendito k'acha y kusiy kachun qankunapaq kunan orasunchis. Munasqa Señor ashkha graciasta quyku kay pachapi kawsaspa llakiykunas kankanpis Señor ñuqaykuwan kasan bendicioninta quwayku yanapawayku graciasta quyku Señor qan wañunki hinamanta huchasniykumanta qan encargakunki ñuqaykuman quwayku verano invierno primavera graciaykita quwayku Señorpa ñawpaqinpi k'acha kawsaypi bendecisqa kawsayta kawsanaykupaq munayku taripayta kay kusiyta y kay asiri simiykumanta ma lluqsichunchu Diospa bendicionin mirarichun tukuy runas kaykunapi kasanku chay sapa p'unchay kawsarinaykupaq k'acha kawsayta Señor Jesuspaq sutinpi orayku amén. Askha pachi quyku.